Pavone! Oh Pavone! Anche l'anno scorso, 2 anni fa, non lo ricordo. Sì, la coincidenza. Però dai.